Саразын эскиз, бафидар кӕнын фыццаг тел, сныв кӕнын цӕсгом, бахойын уӕлӕдарӕс, бафидар ыл кӕнын дзыккутӕ. Ӕмӕ дзы раст рауайы ӕцӕг адӕймаг. Таутиаты Азы алыхуызон куклатӕ аразы ныр къорд азы. Зоны ацы куысты ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ. Сылгоймаджы ӕрмадз бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Алы сурӕт, алы бакаст ӕмӕ уӕлӕдарӕсӕн дӕр йӕхи истори. Таутиаты Азӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй кукла кӕм фены, уымӕн хъуамӕ бӕстон ӕркӕса. Йӕ алы хай дӕр ын лыстӕг равзары. Йӕхи афӕрсы, цымӕ дзы цы аивин, зӕгъгӕ. Адӕймаг йӕхи мидӕг батыхсти мӕ загъта, йын цӕстыхауыл аныхасин, ерыс куы кӕнин, уӕд ын йе цӕстыхау, йе рухс цъупп дӕр, йе нӕзон дзыккутӕ. Ныр фараст азы дӕргъы сылгоймаджы къухы цал куклайы бафтыд саразын, уый зын зӕгъӕн у. Алыхуызон сӕ ас ӕмӕ тематикӕ. Фӕлӕ Азӕ йе сфӕлдыстады фылдӕр архайы ирон националон культурӕ равдисыныл. Йӕ ирон фынг, Сырдон, Хъуыбад ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъайтартимӕ алыхуызон равдыстыты архайдта ӕрмӕст нӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр. Куклайӕн йӕ фыццаг хабар у тел. Мӕ телӕй райдай мӕ стӕй уже уӕлӕй дарӕс мӕ цыфӕнды хъӕздыг хуыд куы уа, уӕддӕр у къухӕй арӕзт ӕмӕ адӕймагӕн хъуамӕ уа йӕхи къухӕй арӕзт. Йӕ зонындзинӕдтӕ абон сылгоймаг не вгъау кӕны. Ис йӕхицӕн сӕрмагонд ӕрмадз. Куклайы фыццаг гарзӕй суанг йӕ уӕлӕдарӕсы онг куыд кӕнгӕ у, ууыл ахуыр кӕны фӕсивӕды дӕр. Азӕ фидарӕй зӕгъы, йӕ фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ нырма разӕй сты. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕ куклаты ӕрмдӕсны йӕ цард нал уыны. Калоты Дзерассӕ, Бызыккаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.